È a sai, avà facciu 45 anni, mi sentu sola eiu. È eddu tintacciu, veni tantu in tantu à fà mi cumpagnia. T'allarba micca, t'aghju dettu. Riposati, riposati. Vai, ma vecu u sciavene. U vecu. Cosa mi diti, allora? Vecu un omu. Ci hè un omu! Un omu? Hè l'omu! A paisana tù sì. Paisana sò eiu. Ah, sò rimarcata da eiu. Poi, mi sò sempre micca di cusì, in a vita si vole sempre à pruvà un'altra volta. Avete una bella pinsione, nò? Ah, a pinsione. È allora femu un affare trà noi. Ghjustu per scaldà appena i pedi, chì ne pensate? Eh? Altrimenti ùn si pò fà più. Poi Margarita. Eh? M'hà aiutatu à pone i pomi. Ah, cumu? T'aghju micca da aiutà, o mio amicu. Eri tù sempre à aiutà mi quand'è mortu Ghjuacchinu, sò cuddata apposta per aiutà. Metta quì, metta quì, eh. O Maronna, ùn ne possu più oghje, aspetta. O Maronna, ma hè puru oghje, andemu. Bè. Tornu cusì bè. Ma sai, hè un segnu di u nostru amore, t'aghju da fà vede. Pianu, pianu, u nostru amore, cumencia micca. L'amore, a sà, ti nasce, t'inganna è t'intrappuleghja, allora pianamente bè.